tongan Facebook account sing thaganarakpa post i pau khara mayam da update tawjarake ahanbada Kuki mahiroi anina Hindu classmate singda Sansha Pijarubei Assamda Wathok oire Assam ki Kamaruk district da laiba missionary school amada tamba Kuki mahiroi anina tiffin break ta Hindu classmate singda san thongba pijarubei irang haurakre agency gi phangba pauna hai Our Assam Kamaruk district ki Rani police station na konba Andori Juli da laiba Carmel school campus ta thokibani school asida tamba manipur dagi Kuki mahiroi anina tiffin break ta san thongba makogi Hindu classmate singda pijakiba wafam khangnarapadagi numit nipani chupna pak sanna protest satharakibani miyoi chakyana school gate ta protest tawduna sathok sasinda apan pirakpadagi school asigi chahi tangkhai pangthokadaba exam gi thabak thoram singda chauna apan oikre khongjang chasin bada saru yakhiba mama mapa singna macha singda san thongba pijaba mahiroi ani gi mathakta chapchaba action laukhanaba demand tawki amadi school administrator gi maikaidagi thausadana leibagi mawong bu kanna yaningdaba phongdokhe thodok asigi matangda guardian humphuma panna khuriak piduna Palasarabri revenue circle gi circle officer da su cherol piduna wakalakre complaint adugi matung ina tha asigi tarama panda school asida class 8 tambaga loina na hostel da leiba manipur dagi Kuki mahiroi anina tiffin break ta Hindu classmate singda pija khibani masigi matangda school asigi principal na wathok asi loisinaba chapchana thorang amata lokhattaba na leiri haina su pendana phongdokhe Atopa post amada Robert Mangang haina leiriba Facebook account adu thagalba post ama muk share tawjage road safety gi matang dadi yam palle adu yai ada ya dena phanchu lawi lambi koilasti phajare masida accident thoaga kamdauba kanana risk puduiba kongi kom ngakta haina mahangna pendaba wafam thamlakli Atopa post amada aje tantha haina leiriba Facebook user adu thagalba post ama muk share tawjage tinted glass check tawbasi afaba khongthangni adubu VIP nataba atangba car makhaisu sum thadokhi aikhoina khangjaningbadi lupa lakh kaya piba car oiragadi check tawroidrino asini haina mahakna noningba post ama khak share tawragli noningba oiragasu yamna chumba akoigi achau VIP adadi car atwangba tongbagana heta thadokhiba aduga khara hongna tongba singna heta phajanbagi thaba asi yam toina tawi maram aduna nimhakna post tawrigli ba se Atopa post amada Deban Laitongba haina leiriba Facebook user adun thaglaba post ama share tawjage school bana angang puningba pusanu kona khanasi cheng super lising ani ga satret gas lising ani ga changwa alu kg da yankhai chanam kg da chahum tilhau kg da humra pirisi hana amukta control tawbiu ta biren haina mahakna pot ni maman hekalagba singje check tawbiu control tawbiu haina post tawragli Makha chatharakpada CM Kotha khulgi khunjasing khul thadok piganu haibadagi lengdala leiri chana thaknaba polam singsu CM na watana birakli KS Ibo Yaima hariba paw asi kanglaipa maila news service tagi lauthok sabani Tenopal district ki manung channa Indore Myanmar border ga nangna leiriba Kotha maitai khulgi khunjasing Manipur da tholiba sahi amaga tha taruk suraklaba kanglup ani gi lal asina maram oiduna khunjasing khuldagi chathokpa yadana leiri chana thaknabagi polam sing watana ba chief minister na mari leinaba DC ki khuthang da piraktuna cha thaktuna hingle Manipur gi chief minister N Biren Kotha khulgi khunjasing na khul thadokpa yaroi khunjasing gi awat apa pumnamak loinamak phanghangani haiduna chap yungna leptuna leibaga loinana phanghanbagi thabak su chathari haina pausi asina Kotha khulgi hanagi village secretary KS Ibo Yaimaga wari sanaba matamda phongdorakre mahana makhata na phongdorakpagi matung ina hauze Kotha khungi oiba apunba mi masing asi sahumga marfu manga romni adubu ko kanglupki lal asi thorakpadagi khul asida leiriba aswan ana ahal laman nupi angang kaya amadi lairik tamba mahairoi kharadi imung thadoktuna mayum hongna duna laikre hojik khul asida leiriba asi khunja chani gi humphurong khakta oire khunja singna mapal thoktuna su nomduna sel tanabagi lambi leitre ngak senbagi thabakta ahum suba Assam Rifle chamaga kunthra mapan suba BSF amadi manga suba amadi mari suba IRB kangbuna thodang lawduna leiruduna hojik phawbadi pamdaba thodok amata leitri haikhe
अतोपा पाव अमदा आरामबाई तेंगोल मेडिकल टीम न थादरकपा नोटिस अमखक मयामदा पाथोकचरके लागलिबा डेट 1 था 10 2024 अक्टोबर की तांग अमा लेबाक पोकपा नुमित असि नेशनल वॉलंटरी ब्लड डोनेशन डे तारे नुमित असिदा आरामबाई तेंगोल अपुनबगी ओइना ब्लड डोनेशन ई कटपा अमा पांथोकचगनी नुमित असिदा लैरिबा यूनिट सिंगदगी वॉलंटरी डोनर लाकपीदुना थौरम असिबु सरु याबि हाइना एटी मेडिकल टीम की माइकैदगी पाउजेंजरी ई पीगदबा मफम सिंग अदुदि रिम्स हॉस्पिटल अमसुंग बबिना हॉस्पिटल मतमना पुंग 13 अयुक की पुंग 13 हाइरे अतोपा पोस्ट अमदा क्वाकैथल 360 हाइना लेरिबा फेसबुक पेज अदुना थागलकपा पोस्ट अमा मुक शेयर तौजगे युम्बुना रेंट लैबा नुपी मचागी कादा स्पाई कैमरा अहुम थमलंबदगी फारे हाइरी न्यू दिल्ली दा कोचिंग यावनबगीदमक्ता रेंट लैबा नुपी मचा अमगी कादा सही कुंथ्रा सुरबा युम्बुना स्पाई कैमरा थमदुना येंगलंबदगी फारे हाइरी युम्बु नुपा असिना रेंट लैबा नुपी मचा असिगी बेडरूम मथक्ता पानबा इलेक्ट्रिक बल्ब होल्डर अमदी बाथरूम दा स्पाई कैमरा अहुम थमलंखी हाइरी युम्बु नुपा असिना नुपी असिगी कादा तोयना इलेक्ट्रिक रिपेयर तौरीबिनी हाइदुना चंगलकपा असिना सिंगनबदगी चेक तौबा मतमदा स्पाई कैमरा सिंग असि थेंगनरखिबनी तुंगदा नुपी असिना पुलिस ता रिपोर्ट तौबा मतुंग युम्बु अदु फागतखिबगा लोइनना लैपटॉप अनि अमदी नुपी मचा असिगी फी थोंगदबा वीडियो किया अमसु फागतपा ngamखि हाइरे अतोपा पोस्ट अमदा manipur की security advisor कुलदीप सिंहा अमसुंग DGP राजीव सिंहा ना साइन तौरगा थादरकपा प्रेस रिलीज अमखक मयामदा खंगहनजरके मदुदी हंदक इकुई कुइदना फोंगनखिबा पाव कुकी चमापन मणिपुर दा चंगसलक्लगा मैतै सिंगदा लांदारकलगनि हाइरिबा पाव अदु खुदंग चांदंग फंगदी हाइना मखोइगी प्रेस रिलीज असिदा अमु हाइरकली ममांगददी कनो तांग 25 मणिपुर दा लांदारकलगनि हाइना कुलदीप सिंहा ना प्रेस स्टेटमेंट दा हाइखिबनी अदुबु ngасidi अमु खुदंग चांदंग फंगदे हाइना नोटिस असि अमु थोरकपनी अतोपा पोस्ट अमदा संजित राजकुमार हाइरिबा फेसबुक अकाउंट अदुना थागलकपा पोस्ट अमा मुक शेयर तौजगे अनौबम निंगो लाइमयुम ओंगबी रोसी अबे देवी हौखिबा तांग 22 था 5 2024 अयुक पुंग 9 मखाइदगी युमदगी थोखिबदगी हंजिलक्त्रे थेंगनबीबा यावरगदी पिजरिबा कांटेक्ट नंबर असिदा पाव फाउबिरु हाइरि कांटेक्ट नंबर सिंग अदुदी 9383229143 अमुका हना निंगसिंगजगे 9383229143 अदुगा अतोपा नंबर अमदुना 8974085536 अमुका हना निंगसिंगजगे 8974085536 हाइरिबा नंबर असिदा कनागुंबना सिदा उरिबा नुपी असि थेनरबदी पाव पीबिरु हाइना संजित राजकुमार हाइरिबा फेसबुक अकाउंट अदुन थागलकपा पोस्ट अदुनी ngasi de mata asida video asi losinjarage channel sibu nungsibiduna subscribe tawsanbiyu haina ningsingjari manipur da tholiba tongan ba thodo wathong singi e pau update tawjarake haina mayam gi mafam da amuka hanna ningsingjari thank you